Näet siis. Mä oon selle asja kinni sitalt. Discordi pole praegust vaja. Steami pole vaja. Nii. Aga kus pilt on? Stream on, aga pilti ei ole millegi pärast. Miks pilti ei ole? Huvitav, miks ei ole pilti? Pilt tuli lõpuks. Ma mõtlesin, et mida helli. Kus mu pilt on? Ma tahan teada. Tšau tšau, Janne! Vahva, et tulid streami vaatama. Mõtlesin, et teen ühe sellise mängu streamidena. Oho! Keegi Heinz tuli online. On siuke kerge pohmell eilsest. Mõtlesin, et ma täna peale ei võta. Ma teen hoopis joon vett. Testin oma uut imeliku hiirt. On selline hiir, mis ei ole mitte niipidi, vaid on siis nagu püstipidi ja natuke imelik on selle valgul harjuda. Aga noh, tundub huvitav. Lähme siis siukene mäng siin, nagu Valbi on online. Mul on väga meeldivad arvutimängud. See on minu sõltuvus, mis mulle väga meeldib. Keron! Ja kunagi tahan ka oma mängu luua hiljem. Üleks on mõni 100 miljonit vaja, nii et lähen natuke aega selle asjale. Nii! Lähme Black Zone'i, seal oh sa nuga, kus siin on inimesi, joppe puh. See on siis selline soon, kus on niimoodi, et kui surma saad, siis kaotad kõik, mis sul seljas on ja kõik, mis sul kotis on siin. Nii et seni, kui mul see mull ümber on, seni ei juhtu minuga midagi. See on vist mingi kuni 15 sekki ainult. Aha, nii kadus ära. Tahavad mind rünnata seda. No, no. Ai, selle uue hiire karjumine võtab aega. Lähme siia sooni, siin on meil gildi soon, see on selline vahva. Kus on vähe turvalisem olla, ütleme nii. Kohe siin oli map, ma vaatasin. Albion on äge mäng selline, kus on palju päris inimesi ja tahetakse siin tavast siin. Mättasse lüüa, kõik asjad endale saada, et oleme ettevaatlik. Seda ma tahan. Võta see. See on hea ressurss. Ma maksab turul palju. Võtame selle ära. Keegi on siin juba võtnud seda. Ja siis, kui me siin niimoodi asju võtame ja korjame ja teeme, siis võib tulla siin mõni selja tagant. Ma panna kõrgi obadus ära, siis vaatame, kus meil läheb. Aha, näe, siin on gildis on, keegi on palju igast märkesi toppi midagi pärast. Ei saa üldse liiguta selle hiirega, see on nii ebamäärane. No nii, okei, okay. Siin üks gildimees on juba, aga see on meie mees nii-öelda. Tema ei tee meile muffi. No kus sa lähed, mehikene? Sõber. Ma teen tema ümber väikse ringi, see on siis, niimoodi tehakse siis, et see on nagu tervitus. Gildi kaasas lähed. Tšauka, tšauka. Oh, näe. Ja siin ongi kohe dungeon. Lendan peale. Hop. Vaatame, kas ta tahab ka tulla sisse või taha siia. Näe, siin on nüüd vennad. Nendega kohe ei ole mõtet kakelda. Seal on niisugune trikk, et kui inimesed tulevad dungeonisse, siis nad vaatavad, et keegi on sisse läinud või ei ole siia. Keegi on sisenenud siia koobastesse, siis saab sisse tulla ja mind maha nottida. Aga kui ma lähen niimoodi eemale siit nüüd. Praegu pain ennast niimoodi, et ma olen nähtamatu. Lähme siit soonist ka veel läbi. Ja siis hakkan võitlema. See tähendab, et me teeme väikse peteka. Rahvas ei saa tulla ja meile kohe karata kaela. Noh, nii, võtame toidu sisse. See teeb meid vähe kiiremaks. Hakkame andma. Pum. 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 Raha ka. Oo, siin on tünn, vaat see tünn on kaval. Ma ei teinud tünnile praegu. Pauku, nüüd kohe tuleb vaata. Pum, üks vend sai kohe surma. Tšah.
Te võite vahepeal kirjutada mulle, et kas te ise arvutimänge mängite ja kui mängite, siis milliseid mänge mängite ja kui mängi, siis miks ei mängi või? Aga juttu, ma vahepeal vaatan chati ka. Aha, see on sulle pau ära, opsti. Lähme edasi. Mõnus sõike laupäev, täna oli väga ilus ilm, ma vaatan õues ja kõik puha. Noh, kolmekesi tulete. Räänikute maalt või? Anni, et paneb ploki peale. Vuba! Kõigele paukirja. Meil on veel pauku. Ei ole siin midagi, spetsialistid. Saate minu käest nii, et tolmab. Nii lähme teisele tasandile. Vaatame, mis seal on head. Siin mängul on, kus sulles, kui te kuulate taustalt, on väga hea professionaalne muusika, mis on tehtud orkestri poolt sisse mängitud. Väga vähestel mängudel on tehtud nii südamega see muusika poolne asi. Mänguõlid on kenasti kuulda, kõik on tip top. Ja blokk peale, ops, oi, ma olin natuke liiga vara selle nägitamise juhtus, jah. Oh, vaata kui palju siin on spetsialiste koos. No mis teete siin poisid? Laupane päev, minge puhake, võtke viina või midagi. Ei taha, selge. Siis ma pean teid kahjuks eemaldama siit. No tee ka siin, te ei oska ka puhata laupane. Võtta hakka mu tööd tegema kohe, jah? No spetsialistid, ma olen võib pau teile kirja siin. No sulle ka, opsti, sa ei tahtnud kohe. Ma võib teised pikali kukkuda. Vaatame, mis siit edas tuleb siis. Noh, on üks tainas. Ma võtan sinu ennum ette. Tule sinna ka siit ära. Siin ma saan mitte korral. Ai, ja nüüd plokk peale ja kumba! Oot, see oli hästi. Hopsti. Noh, ja sa ei taha kuidagi. Allanda, jah. Oh! Okei, teid on kohe mitu siis. Noh, jah küll, vaatame, kuidas me teiga toimida on. Ja plokk peale ja vum! Saad toivu, ruttu hiilime, ops. Ei taha seda pauku saada. Suudame pauku ära siin, me siis rohkem ei näe siin rohkem. Ma võtan veel ühe hiilingu ringi. Selle tüübi siin maha. Nii, et panen ta hea pauku ja lataki! Kuidas tunne oli, nagu oleks kirukasse pandud muna või kaks. Sa oled nii tuleb vend, või? Nii näed. Oi. Kuule rääm see uue hiirega võtta varjumist. Oopis teistpidi. Nii, siit saame ühe võimenduse peale. Vaata, mis võimendus me saime. Näe, moobides saame feimi rohkem ja 3 minutit 20 sekki kestab. No see poolt päris hea. Muidu avastatakse igast sõgust nagu head shieldi või võimendust või midagi. Nii, vaatame veel, mis siin edas tuleb. Oho, mis te siin seletate? Noh, kuidas teil läheb siin? Kohal saate pagu kirja. Hurraki, nagu natsti poisid lendasid. Kus kärbsed kukkusid. Vahel kui kuulete kassi hääli siin taustaks, siis see on sellepärast, et õde tuli tõi oma kassi ka meile praegu siia. Ja nüüd meie kass ja siis see teine kass. Ütleme nii, et väikene võimu võitlus käib. Päris võistab vahepeal kaklevad seal oma ette ja need on ei liga peak. Oh, see oli hästi, see peab hästi. Ma näen pagu siit veel. Vuba! No. Ja me taha, siin ma ka taha. No, sa ei oska ka ära surra lõpuks. No nii, mis teed ette siin? Mõtsin jah, et teen täna vähe teissuguse striimi, et teen oppis mängin mängu. Mina ei ole näinud, et keegi siin eestlaste livestreamis üldse mänge mängiks. Kõik ainult joovad ja jäävad juhtu, no mõni ei joo ka, aga enamasti ikka pudel ja eks mul endal on ka see pudelisse vaatamise oskus olemas, aga vahel tahaks mitte, tahaks tegutseda midagi muud. Ah, toivu, ma ei jõudnud eest ära. No, mis see siin
sure nüüd ära, aitab sulle küll. Ma sulle ka pausi üle. Okei, okay, võtan natuke hiili siis. Ma praegu kohe sind ei löö, ma tahan oma elut tagasi seal. No sa mul nii vähe entsidki. Lõpus tulevad bossid ka. Siin on äge, siis nendega võidada. Oh, vaadu ilusti on mäng joonistatud siuke nagu. Saab lähemal aga zoomida, näidata enda lähemalt. Oge mulle ja kõik asjad. What do you got? I got some skills, you know? Yes. Take that, son of a bitch. Oh. Tavaliselt ma teen inglise keeles. Mängin mänge, mul on siuke sait ka olemas. YouTube'is nagu Sahib Show. Twitch'is ka, kus ma streamin. No, tüübid. Ei ole siin midagi, et tahad mulle siin. Jaa, no ei ole mingit jaad, siin on kõik on ei. Ma ikka ei saaks surma, sa ikka võid öelda see. No mis sa siin kurra toimetad? Vaatame, kas ma saan korra. Ma teen selle tantsioon lõpuni, siis ma panen teile selle Sahib Show linki ka, siis te näete. No teisi videoid ka, kui kellegi tulevikus peaks olema huvi. No mis te nüüd kohe niimoodi põrutate mulle sinna? Siis te olete vihased kuidagi. Seda on laupäeva kui sõbralikud ärge siis. Pikka või keha pidaga. Aha, näe, siin on boss kohe. Aga enne bossi võtame need tainepead maha kõiksin. Okei, okay. Siin on ka veel. Anna nüüd alla, mida siis on? Okei, okay. Nii kogu meil uut ei saa. Siin on kirst. Kirstus on igast head kraami. Aga seda me ennem lahti ei saa, kui me selle spetsialisti saa mätasse lööme. Nii, viskame talle poison potioni kõrpealt. Hopsti. See annab 120 damage iga natuke säädega, nagu näha. Ja ma olen näed 5000 elu. Ui, op! Ai, lootsin sisse tagasi. Kurra, minu viga täielikult. Vaata, kus sa kuulete, kus mängu musk kohe muudis. See tõntud ei oleks üks nagu dramaatiliseks. Ei ole hästi tehtud mängu ikka. Nii, arastame sealt kutit elu natuke endale. Jookse, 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 jookse! Aga jää siia ringi sisse, tainas. Nii, kohe on läbi su päevad lootud. Kuulete, kui ilus sound ja muss on tehtud kõik asjad. No, mis me saame siit? Oo, vähe puutsad saame, hopsti, 9000 saame raha. Siis mõned ruunid, need ruunid ja relikid ja need on selle jaoks, et oma asju nagu võimsemaks teha. Enchantida. No, päris vahva. No, ma kuulen taustal kassid kõradi möllavad see. No, jälle mingi meie mees. Kohe niimoodi. Sorrais. No, seda peab tavaliselt ma lähen toon viin asjad, panen ilusti ära siia. Näe, see on meie gildi ala. Siin on need kõrredi, mis on valvurid on ju. Ja seal on 6000 elu ja seal on 5010 ja nemad siis kõigi võõras tuleb siia, tahab kõlki mulle anda, ma jooksen siia sisse, siis need hakkavad meid ka kaitsma. Paneme asjad ilusti kirsud ära. Naka, naka, nak. Ah, lubasin panna teile oma selle linki ka, jah. Kohe panen. Kuulake siin mängu muusikat. Okei, okay, siin on minu YouTube channel kanal, siis kus ma teen ingliskeelseid videoid mängudest rahvale. Huvi pakub, saate hiljem vaadata, jälgida, subscribe ida, mida iganes. Ah, juba mitu venda siin spetsialistid koos. Nii, okei, sellest dungeonis käisime ära. Vaata, ma otsin mõnu uue nüüd. Huvitav, et täna tavast on niimoodi, et reede, laupäev, pühapäev on siuksed päevad, kus... Oh, koer ragises mõnusalt.
kus inimesed tulevad ja mängivad ja neid on rohkem nagu online'is, siis on suurem võimalus kolki saada siin vendade käest. Aga kurra on küll, see on nii karjumatu see uus hiir. Näe, kellegi on ära pandud. Siin on keegi surnud. Näe, asjad veel. Vot, keegi on saanud siin ikka kõrdi tummani peale ka, aga siin ei ole, näe. See on alles hiljuti saadud, sest et siin... Näe, siin on järgmine vend. Need luukered, need tekivad ainult siis, kui nagu päris inimene või siis nagu mängur elust on siin oma elu lõpetanud või lõpetatud tema elu siis. Noh, loomad näiteks, noh, siin ütleme, et kui see nina saab maha nottida, nii, siis saab temalt näiteks nahka võtta. No, et, ja kuna ta on roheline, siis... Oh, Toivo! Niimoodi panid mulle praegu. Okei, okay, no ma pean teid siis mõlemad maha võtma, ega siis... No siis sinu ka juba ette. Ei saanud oma jooksu teha. Spetsialist. Nii, näe, võtame naha ära. Tšuk, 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 tšuk. Kuulake heli. See andis midagi. Oh, book! 10 000 feimi, see maksab 37 000, aga tavast ma söön selle ära, sest mul meeldib feim rohkem. Hopsti. Mis see feim annab? Feim annab seda, et sa saad paremaid relvasi kasutada, saad panna punkte asjadele, mis teevab sinu löögitugevuse ja vastupidavuse võimsemaks. Ja... Jumal äged on siuksed mängud, ma pärast näitan teile linnaelu ka. Te korra vist juba nägite, kui ma alustasin, aga no, seal on ikka no, sadu inimesi on linnas. Erinevalt linnad on siin olemas kõik. Ja... päris vahva nagu. On siuke huvitav teema. Saad olla vahelduses keegi teine. Tõmmata reaalsest elust juhe välja ja olla siin. Näe, tšauka tšauka, Ille ka puntis. Tulid vaatama, kuidas mees pohmelli karvuti mängu mängib. Aga palun! Vahepeal huvitav see, kuidagi see Facebook ei scrolli alla, keri alla enda seda feedi või seda. Et ma, kui keegi see tuleb, siis ma kohe ei pruugi tähele panna. Nii, näed. Ja jätsimegi kaks, kui on see luukere maha siia ainult. Näed, siin on keegi käinud asju võtmas. On ja. Raatame, kas me leiame mõne mõnuse dungeoni veel siin. Saame koopas ära käia. Ma püüan kasutada eestikeelset sõnu, aga vaegisi tuleb ingliskeel, mida või teha kogu aeg teid ingliskeelseid. Oho, minu teiks teine muss kuulsite. Vaatame kohe. Näe, pole kõige käinud meed alles, aga me neid ei võtta, nüüd lähme siit natuke mööda. Sest et kui nüüd uus vend tuleb, mõtleb, et keegi on dungeonist tahab siin, siis ta vaatab, et dungeon on tühi. Ja tegelikult ei ole, ma pean jätma endale nagu väikse edumaa siia, ütleme nii. Muidu tullakse, seda nimetakse känkimiseks, ehk siis dungeon diveiks või. Ehk siis känkimine siis nagu, noh, tullakse ja tahetakse siis ots peale teha. Selle mõttega, et kõik sinu asjad endale saada. Noh, nii, sellele panin pau korra. Oo, ei, ei tähe. Ei soovi. Korras selle poisiga. Korras. Vaata, mis siin on. Siin on mõni bossi taoline tegelema juba, ei ole. Noh, mis te siin möllate? Mehed, mehed, mis te siin möllate? Kurrean selle uue hiirega narrimune. Võtab aega. Noh, sinuga on korras. Sinu ei ole rohkem midagi. Sul on meil pau korra. Ai, see ei mõjunud sulle, okei. Okay. Ma mõtlesin, et võtab sul selle... Järgmise löögi ära, aga ei võtnud. Nii! Mingid linnud on seal, näed. Must saad toivu, kui pimedaks peaks. Aa, boss on siin selle pärast. Okei, okei. Jaa. Vaata mulle feeri peale, siis see punane ring tähendab, et ma hakkan vara jooksma, kui peate kana ringi. Noh, nii kaabaka tulete nüüd. Lilla, lilla kirst. Näed, see tähendab, et see on hea gramm. Aga pois on põhjusini peale, 7000 elu on sulle, ossa nuga! Vot see on tase risk.
No. Jooks ära. Ah, pani mööda, väga hea. Kas sa mingit muud lööki ka teed? Ah, sain pauguga pihta, nii võtame vähe elu tagasi. Wow, mis see on? Sihukesed tehnikad on sulle. See on nuga. Jooks ära. Ei jõudnud, saab vana pask. Ma olin ise Emiliaks. Jookse. Mul on nii väga hea. Nii, jookse. Väga hea. Ta pauu sulle kirja. Jookse. Oh, väga tubli. Ära sinna mida. Ja. Eemal. Oh, väike võidumuts ka on ja. Võitsime kirstu lahti teha. Hapsti, vaata mis sees on. Oh, map. Tier 6 map, see on hea. Näe, 24 000 on raha ja vaab see hästi läks. Nii, vaatame edasi. Sai veel edasi liikuda. Ah, nii pimedaks läks kohe. See on huvitav. Nii. Sellepärast mulle meeldib teha inglis keeles tavaliselt neid mänguvideoid, et on rohkem inimesi, kes mängudest lugu peavad. Ma vaatan, et Eesti inimene on ikka selline, et ta ei saa veel päris täpselt aru, miks inimesed arvuti mänge mängivad ja kas see on hea ja huvitav ja on siuke nagu vanamoeline nagu ütle. Teile teadmiseks, et järgmise 5-10 aasta jooksul toimub maailmas suur muutus. Nähtavasti üle 70% kogu maailma elanikust mängib arvuti mänge. Vähemalt korra päevas. Ja nagu praegu see arv on juba seal päris suur. Enamus kus arvuti mängijad on vanuses 30-60 või sinna vahemikku ja nende seas on hästi ülekaal. Nii uskumatu kui seda ei oleks. Oh, sannuga! Sattoivo! Okei, ma tõmban utusid. Sihukesi hakkas juhtuma, nägite, ma oleks peaaegu surma saanud, seda ma küll ei taha. Mulle need kuradi tainapeed ei meeldi. Võtta, aga kui ma neid ei puudu, kas ma saan ette alla jooksta siit? Saingi, väga hea. Las nad jäävad sinna oma ette toimetama, mulle ei meeldi nendega võidelda. Oh, näed, siin on poole lahedamad mehed, võtame teid kohe. Spellide. Aha, ta vaega natukene enne, kui spellid aktiveeruvad. Jällegi, kuidas siis eesti keeles on? Võlujõud. Niimoodi, ta vaika, lähme edasi. Noh, linnukene ja mis see tõne enne siis? Noh, panite mulle paugu ära, okei. Ise olin mõkku ka, ma nägin. Jäi kokutama sinna. Oh, näed, see tähendab nüüd seda, et learning point reach, tähendab, et ma saan oma turvist, vaata kui eesti keeles on sõike sõna, noh, inglis keeles on armor, on ja. Et nagu turvist tugevda. Ai, liiga vara tegin oma lükke. Pean vähe hiljem tegema. Aga ei ole hullu, ei ole hullu. Ei ole urheilu hullu, oli vist kunagi sõike ütlus. Noh, poisid, mis te siin toimetate. Ah, niimoodi kohal. Paned mulle mitu pauku järjest. Okei. No. Ei, ma ei tahtnud seda. Okei. Let's go forward. Lähme aga edasi. Oh, juba boss vä. Kolm kirstu vä. Mida? See on küll nüüd huvitav teema. Ei, ma ei taha su spelliga pihta saada. Päriselt ka ei soovi. Kolm kirstu. Sellist asja ma näen küll esimest korda. What the hell? Nii. Ma võtad elusuks poiss. No. Ära siin tulemuse. Sa oled siin eriti ahmeks läinud, jah?
ai , Tainas sai mulle pihta ikka . 9 sotti ainult veel võtta . Vussel . Noh , kirstud . 7, siit on 5 tonni . ja mis siit tuleb ? kuule see , TR7 saapad , need on väärt . 5 + 1 on väga kõva , siin on 11 tonni . täitsa pael . see on hea , et ma videot teen , sellest saab hea video , ma panen pärast ülesse ka , saa hipshowsse . 3 kirstu . see on tase . see on äge , noh . vupsti . Naganaganakk , nii . hobuse selga , palun . tehti kunagi nalja see ka , et kust mängus võtaks hobused . loomulikult kotist , kott on puusa peas , sealt võtad hobuse välja . päriselus võiks ka olla , näe seal on see üks kõrvus . tead , mis võime teha , me võime . me viime oma , näe oma mees lillaga , see ei ole , jälle oma mees , nad on siin ikka päris aktiivsed siin . see on hea , siis ei näe , et võõra , no hea küll , natukene rünnake nüüd siis , kui tahate . tulge ja hammustage , ma luban ennast natuke hammustada , palun . näed , see on grupi koobas , siin saab grupiga minna peale . nii . keegi on siin mingi asja kotikese maha unustanud või midagi . ei taha mina seda , nii . oo , näe üks tiiger , 5 + 1 , niimoodi , aga ma ei ole huvitatud praegu teiega võitlemast . uue hiirega peab harjuma ikka , see on nii harjumatu . nii , võtame oma asjad . ja viime need asjad nüüd linna , kus me elame , siis ma näitan ka , kus mina elan . ja lähme turule nüüd maha . Läheme võtame natukene puitu ja kogume natuke nahka ja . ja pean varsti vist striimiga kolima . siin oli hea kraam , keegi oli saanud . striimiga kolima Twitchi kanalisse , ma arvan , tegema inglise keeles , seal on rohkem huvilisi , siin ma vaatan . noh , mul ei paku huvi arvutimängud või on laupäev . sellepärast või kellaaeg on vale , ei tea . huvitav , kas nendes dungeon , nendes koobastes ka keegi on või ? seal on . paneme tule põlema . parem ei näha mind . nii , oh , siin on veel üks . näe , 3 hunti oli siin maha võetud , tähendab siis dire wolf'i , no see on siis , mis eesti keeles on , libahunt , jah . näe , veel on , lihtsalt on maha koksatud , aga ära pole nülgitud millegipärast , ei tea . God damn it , see hiir vajab harjumist , ta on oma alles teine päev ka , näed , siin on portal , siis portaal või kuidas see on eesti keeles . näe , tere , Heigo . oh , tšeki , kui palju rahvast siin on  mis siin on siis ? 226 inimest on selles tsoonis , kõik tahavad siin , igaüks toimetab omaette . siin käib mingi võitlus , saab omavahel duelli teha , onju . no tšeki , noh . igalühel oma sõiduvahend , sihuke elu keeb , et hoia kahe käega mütsi kinni , jah . Lähme siia , siin on turg , müüme oma kraami maha , saame natuke plekki . kuulge seda muusikat , ma panen ülejäänud muusika ära . Te saaksite nautida . no , on ilus . see on nüüd orkestri poolt sisse lauldud . tähendab mängitud ta , nojah , mõte jäi samaks . nii , nahkasi asju ma veel ei müü , soolotantsion , seda ma ei müü , mõned asjad on , mida ma kogun , mida mul läheb endal vaja pärast . seal me müüme maha , neid me ei taha . mis meil siin veel on , seda meil läheb vaja , seda ei lähe vaja . nii , mis siin veel on ? Mercenary shoes . 33 000 , no natuke soodsamalt . kõps , ma annan selle müüki . opadii . oo , näe . Mage Cowl , paneme selle ka müüki . 15 000 , no normaalne , kujuta ette , kui päris elus oleks ka , käid natukene , teed tööd ja 15 000 ja 20 000 ja muudkui plekki tuleb .
mis oleks ka normaalne. Näe, siin on 1000-ga ostetakse kohe, siin saad vaadata neid pakkumisi. Aga päris hind on 4700 peaaegu enne siis. Me paneme nagu müüki, kui kõige pärast ostab. See kohe müügi hind on lihtsalt nagu väiksem. Nii, davai. Näitan teile oma saart ka korra. Nautige seni muusikat. Nii. Vaata, mul on see ka, et ma saan ära õppida oma turvise tugevdamise. Kaks, aga mul pole punkti nii palju näe. 9 punkti. Vaja oleks 24 või noh, tuleb natukene siis juurde teha. Siin on ikka rahvasta nii, et tolmub, ütleme nii. Nii, lähme oma saarele. Võimalik osta oma saar. Mul on 3 saart. Kasvatan saare peal igasuguseid huvitavad asju. Näe, siin on nüüd järgmine muusika, kuuled. Muusika paha. Näe, siin mul on toitu teha siin ja siin on mul põllud. Ma kasvatan Dragon Teasel, siukene taim. Siis tehakse siis erinevaid jooke või kuidas ma ütlen siis. Nii, paneme selle kogutud materjalid, paneme siia. Nii viisi. Siia paneme siis need asjad, millega me saame pärast asju võimendada. Hapstigi. Näe, siin on meil 61 000, mis tuleb veel ära võtta. Siis, näe, siin on mul üks map olemas, peame teises ja kõrvale vahe põks. See on soolo, jah, näe, soolo. On ka soolo. Ja nüüd kasutame, siis muudku raha tuleb. Nüüd me saime siis ka koobastest ja plekki. Ma olen seda mängu mänginud juba 3,5 aastat, kujutate pilti, jah. Siis kui see mäng alles välja tuli ja pold veel nagu valmiski, siis ma juba soetasin. Nii, siis ma näitan, mul on olemas sellised asjad ka nagu ma lähed siia võtti ära. See lähed siia ära. Kas mul siin on ka tööriistad olemas? On küll, jah. Siis paneme need siia. Võimalik saada siis parem varustus. Ja siin on mul siuke asja olemas täiesti. Ma näitan siis, mis on vahe. Kaps. Näed. Nüüd on turvis läks teissuguseks. Mõõk ja siis see horn, siis see sarv läks nagu helendama on ja set on ka, et on ka lilla. 3 värvi saab olla roheline. Tavaline on kõigepealt ilma ääriseta. Roheline on siis järgmine tase. See on siis nagu uncommon, ehk ebatavaline. Siis on rare, see on siis nagu haruldane. Ja see on siis exceptional, mis tähendab siis nagu kõige parem või nagu eriti väärikas värk. See terve see set, olen selle kokku panud, see on mingisugune üle 35 miljoni. Mis on nagu päris palju. No mis see siis rahas on? Päris rahas. Saab osta ka mängu raha loomulikult. Nii, ütleme 21 000. No ütleme, noh, natuke üle 100 dollari on siis see set nagu päris raha väärt, kui tahaks nagu maha müüa. No loomulikult ma seda ei tee. Sellepärast ma olen selle kogunud, et ma saan seda kasutada. Yes, nii. Meil on siuke karu, me saame karuga sõita. Pum. Kui sul on arvutimängu igasuguseid asju müüdud, igasuguseid mõõku ja asju ja hinnad on läinud kümnetesse ja sadadesse, tuhandetesse, on müüdud maasid, noh maid nagu virtuaalselt. Ja kõige rohkem on maksud vist 6 miljonit dollarit arvutimängus ostetud maa eest. Ilmselt on nagu väga rikkaks saanud. Ja Eestis on ka üks poiss, kes mängib professionaalse tasemel rahvaga mänge. Ja käib võistlustel olemas arvutimängus nagu e-sports, ehk siis nagu spordivõistlused ainult, et virtuaalmaailmas, kus on auhinnad on miljonitesse dollaritesse küündivad. Loomulikult see on kogu meeskonna peal, et meil on 5 liiget, siis igaüks 200 000, aga see on juba hea raha. Ja Eestis on olemas üks kutt, kes oma meeskonnaga selle milli kinni pani. Ja näiteks Harvardi ülikool ja Oxford ja Yale ja sellised maailmakuulsed ülikoolid, mille
ütleme siis seal ülikooli maksumus, et käia siis 3 või 4, mitu aastat seal on, on ju. Siis ülikooli maksumus on kuskil 200-300, võibolla isegi rohkem, $1000, noh, selle 3 aasta eest. Ja kui sa oled väga hea arvutimängu mängija ja oled nõus esindama seda ülikooli selles e-spordi tiimis, siis nad lubavad sul tasuta õppida seal. Loomulikult seal on elamine ja söögid ja kõik on kaasas. Lihtsalt mine ja õpi 3 aastat, kui sa oled hea arvutimängija. Nii et täna arvutimängimisega juba teenitakse raha. On tulemas ajad, kus inimesed palgatöö asemel mängivad kodus arvutimänge professionaalsel tasemel või amatöör tasemel. Ja selleks on ka YouTuberid, kes teevad oma videoid ja asju ja teenida 2-3000 eurot kuus arvutimängudega neid striimides. Noh, ütleme, võtab kuskil 3-5 aastat, et sinna maani jõuda, aga siis sul on oma vaatajaskond olemas ja võid südame rahuga. Võid rahulikult raha teenida ja tegeleda oma hobiga. Aga arvutimängud aga loomulikult ainult need, kelle meeldib arvutimängud. Need, kelle arvutimängud ei meeldi, ei soovita siis oma aega siia panustada väga. Nii, paneme soundid tagasi ja mussi paneme natsa vaiksemaks. Sound effekti ka, ambienti ka. Nii, nüüd me oleme siis täisvarustuses. Ja siin näitab, et on 8 hostile, ehk siis nagu 8 inimest, kes on siis ohtlikud või et, aga siin soonis, kuna see on kollane soon, see tähendab seda, et kui siin nagu maha koksatakse, siis sa nagu jääb uimaseks, et sa päris nagu ära ei sure, et see on siin turvaline soon. Küll aga kaotad 10% oma asjadest siis, mis sul kaasas on. Noh, selles mõttes, et kui sul on 10 puitu, siis kaotad 1 puidu, kui sul on 100 puitu, kaotad 10. No, näitan, siis kala püüda, näitan teile, kus kala püüda näiteks. No, hunt, mis see siin kuradi lase mul nüüd olla? Ei taha lasta mul olla, jah? No, muidugi ei taha. No, siin on mingi notsu tuleb. Tavai, teeme selle notsule. Zatsa rapp ära. No, näe, mul teine keeb, see annab mulle välku. Hopsti! Tšauka pauka! Ma nülgin su ära ka veel tänud. Näe, siin on kalakene, on ju. Viskame siia sisse. Oih, mööda. Ja nüüd ootame. Kui see ära käib, siis hakkame püüdma. Korras. On siit väikene minimäng. Saab siin püüda. Nii, tule. Tatadaa! Läime kala kätte. Kui kala ei ole, siis on visata tühja kohta ka. Ja loota, et sealt midagi tuleb. Oh! Ja tuligi! Oo, siin tuli parem kala. Mida raskem on seda kala siit välja venitada, seda suurem tõenäosus on, et see väärtus on parem. No, seda annab siit võtta. Ongi näe, tier 5. No, viies tase. Automaatselt, kui teid arvuti mänge räägid inglise keeles, no ei saa. Eesti keeles on jookseme muidugi, mis me siin karus harulendas kotti tagasi plõksti. Näe, keegi on raha maha, et mis see siis niimoodi? Näe, 1 minut ja 46 sekundit, mina seda puutuda ei saa, sest see on Naviksam. Noh, need inimesed, kes nimi on peakohal, need on siis nagu päris mängijad, nagu mina arvutaga. Noh, Naviksam, hello. Näe, siin on üks puit, me võtame seal puidu ära. Sa tahad ka seda puitu tuleb võtma, jah? Tahtsid, aga ei tulnud. Oleks võinud tulla küll vabalt, aga ma kademees ei ole. Osa endale saan. No, paime selle kõndale kätte. Oh, kohe mõlemad tuletad. No, tuulike. Oh, kea. Selline lugu. Üks. Nüüd me nülgime selle hundi ära just. Naks. Kõik saab nahad saab ilusti maha müüa pärast turul. Vaat päris elus võiks ka olla, tead, kuidas ma kaifiks töö tegemist, kui oleks täpselt niimoodi, et näed metsa, näed kivi, kõps, korjad kivi ära. Ja selle kivi eest me saame turul kuskil mingi 600 või 700 mängu raha. Normaalne, läheb ära hopsti. Olemas.
näe isegi kaks kilo , ütleme , et noh , 1200 teenisime , no kujuta ette , lähed metsa , paned paar pauku , oled kohe 1200 € rikkam jälle . no see kivi on näiteks odavam on ju , see on mingisugune , ma ei tea , 70 on üks on ju . noh , aga meil on juba 13 tükki on ju , oh näed jälle 700 . et see , siuke elu oleks , mulle meeldiks , lähed , teed natuke tööd , plekki tuleb , lähed tegeled jälle oma asjadega , raiud puitu või midagi on ju . naksti , noh , ega ei pea tulema nii palju , piisaks , kui tuleks . kui tuleks mõni kümpski onju kivi pealt , päris hea , õlleraha vaja , lähed metsa või kuhugi , lööd mingisuguse kuradi monstri maha kuskil , pumm , olemas , päevaraha olemas . lähemale ka suumida , kuulete , heli läks tugevamaks . noh , see on äge nagu . näe , seal on üks , seal on kala , siis me võtame . Te nägite , mina panin tähele , vilund silm juba kaugelt nägi , nii näe , hopsti , palun väga . üks puu on ees , võtame selle eest ära , siis te näete paremini . oh , nii viskame sinna . tainas , mitte nii lühelt kui hiljem . ah , nii kaugele oled sealt või ? saan efekti ka teha . see oli küll väga imelik või ? tead , mis on äge , et sa oled Youtuber , siis on kõik mikserpuldid ja asjad ja profimikrofonid ja kõik asjad olemas , saad igast , oleks korralikum mikserpult , profi oma täis , täis profi oma asjaks . mehe hääle , naise hääleks ta , kuulete , kassid jälle panevad taustal . ei toimuvad küll . vaatame kohe chatis , midagi on toimunud . mis siin on siis ? Kati , näe , tšauka-tšauka , Kati , kuidas sul läheb ? sugulane , elu keeb , kõik hästi . nägu naerul , suvi rokib . no tule nüüd , kalakene , tule nüüd , no . anna ära see kala mulle , peaaegu juba . See on hea , kuulsite ? See tähendab seda , et see on kallis kala , selle eest saab korralikku plekki . vend jookseb , kuulete , muru peal . sahin on käib vend taga . võtame ühe kivi ka vahepeal . võime ühe dungeoni ka vahepeal korra vahelduseks teha teiega , siis te ei pea vahtima nüüd , kuidas me siin . näe , keegi müüb , vaata , näed  võtame siia trade kanalisse , hopsti . 14 miljonit müüakse siukest vagunit . mina müüsin oma 14 miljoniga ükskord maha , mul oli üks tase kõrgem veel . aga hinnad on tõusnud vahepeal . ohoh , keegi tuli online'i , saab kohe vaadata , kes mängu tuli . surmanuhtlus , Toivo , seda vinda ma tean . see on Eesti kutt , on oma ehitusfirma . me saame talle kirjutada . ütlen , jõu mees , mis möllad ? oleme siit party , noh , kas on siis seltskonna vestlus , siis on parem . vaatame , kas keegi on siin koopas sees või ei ole . oh , kuulan muusikat , väga äge . ja siin on keegi juba sees , sest vaata , monsterid on siit kadunud . aga muusika on äge , on ju äge , jah ? mõnus . okei , lendame siit koopast välja , vaatame endale järgmise , sest see on juba , keegi juba möllab siin sees . oo , näe , juba kirjutas , nägite või ? kui vaatame , siis miks ta kirjutas mulle . või mis teine eestlane räägib , et tervitus , ei tea . mõtlesin , et kas lähen linna peale või teen ühe Albioni . oi , vale nupp . mina , mainin eile Tina , täna naudin pohmelliga Albioni . muide , hetkel oleme sinuga ka Facebooki eestlaste live stream'is esindatud .
jaa , siin on veel , vahepeal oli mul üks sõber jurist mängis minuga ja siis oli üks majatehase omanik ja inimestel tuleb elu vahele ja siis nad saavad nii harva mängida . või on kodus kuri naine , kes ei luba . kohe arvuti tagant ei tea , mis sa siin teed , tuleb minu muru niita näiteks või midagi . kuule , Notsu , kuidas sa siin taina peal tõmbled , saad mu käest tummani peale nii et kolised . kuidas uus soolo dungeon sobib siis ? ma ütleksin siin vau , super , hüper hea . saad pekki teenida , väga hea fame ja veel võimalus saada häid asju ka . sain 6.3 major ruby eesti keeles , kuidas on maagirüü eesti keel , ei tule kohe üldse dungeon läks minema , sarraks , nii järgmine on seal , jookseme sinna , palun . no vaata , mis siin on . siin on ka keegi sees , näete . ei ole või ? või see on tehtud teadlikult , et mõned vennad on maha võetud või ? ei saagi aru , kas siin on keegi käinud või ei ole . äkki ei ole siis ? no davai , teeme siis neile uut ja vana . hoba , naksti . olen ka punkt kolm saanud , aga need artifuge vist ei tropi , seda ma ei tea . keegi pani mulle paugu ära , nägite , tuli kaugelt mingisugune viu ja laks käis ja nüüd tuleb uuesti . Assatainas , ma tulen sulle kohe teen juks null . mulle ei meeldi sinust , põmmutajad siin . Assa , ai , pani paugu ära muidugi . Teil on lõbus loomulikult . kolm tükki on teid või ? nägite , mingi vend tuli kohe dungeonisse , mingi , mis ta nimi on siin ? ah , sannuva . kas mu plokk aitab sulle või ? aitab küll , oo näed , see on väga hea , me teame , et see plokk aitab ka . nüüd on see , kes rohkem , kui me lõpu . see Alliance'is 11 000 mängijat . Läksin ka musta  oo , lahe . nii . noh , rotid , mis te siin möllate , vaata nüüd . pim . Vossem . sulle ma panen ka paugu ära . nii , lähme edasi . oh  kuulete , kus on tehtud mängule muusika taha , vaat see on tase . orkestriga on korralik käsi taha pandud , ei ole mingi . noh , on sul vaba jaa . Notch babulja , korras . voh , ja nüüd panen veel õlu lida . ai , tainas üks lööki tegemata . noh , sina jäid vaeseke ka siia , tule siia , võtame teid mõlemaid  nii ja hopsti ja veel ühe korra ja naksti . nojah , mul on overpowered see kuramuse , ülevõimendatud . nii , siin on järgmine tase tuleb siit , no kõik saab , eks ära nüüd siis laisaks mine , ega siis saab , ei saa laisaks minna ju . noh  oi , ma olen tasemees . nii . teine tase , lähme edasi . Lähme aga edasi . ahah , tahad tulla kaklema jah ? no mis seal oli , tüli , ise oled siuke , et saad kohe . näe noh , jällegi ongi vossem sinu . nii . oh , proovime seda asja , kui me siia lähme . kui see paugu ära paneb . ikka sain fame'i . okei , nii et see töötab . Fame'i saan ikka mina , ma mõtlesin , et ei saa , aga saan . no tähendab siis iga ,
iga tegelase eest, kelle sa mättas selle, et saad natukene kuulsust juurde. Aha. Ah, okei, see nagu nii kaugule ei tule muga, siis ma panen sulle siit paugu ära. Nii, lähme edasi. Vaata, mis siin on. Kuulete, kus kajab see kõik see, kus sa jooksed. Kuulete, jah? Mõnus. No, popsti! Ja panen sulle siukse paugu veel tagant otsa. Sobib sulle, jah? See üks mees loobus, ei tulnud enam edasi siit koopast, sest nägi, et ei ole mõtet siin tulla. Vehkima vist. Okei. No, mis teete siin, tüübid? Või seltsin lähed, kes te siin olete? Noi. Lähme edasi. Aha. Nii. Okei. No, kas hakkame jõudma juba mingisuguse bossi juurde ka, lähme sõltame selle venna ka punti. Seltsis segasin või mis te arvate? Interrupted. Segasin ära teie. Võt nii. Jah, aitab sulle küll siin. Mida sa siin toimetad üksi? No, spetsialistid. Opsti! Pikali maha, kohe. Jah, nii edasi. Oh, näe. Mis juhtus? Vahepeal siin tuli kiri on ja see tähendab, et näed, minu postkast on siin. Midagi müüdi maha lümhürsti marketis, see on siis turul on ju. 15.878 silverit sain. Maksin makse, 318 ja näed. 15.560 jää mulle. Tatrada! Näeme jälle raha juurde. On elu on ilust. Plekki tuleb nii, et söö persagana. Täitsa ulme. Kui hästi kostab läbi kastus. Kolmas tase, see on hea, see võib midagi head saada juba. Neljast, kui on neli või viis taset kaevandusel või... Siis võib midagi väga head saada lõpukirstudest juba. Mis te seal augute uues? Okei, näe, siin on üks tünnikene. Kas ma tünnikese eest saame ka feimi vä? Ei noh. Sa ei plahvatagi vä? Mis sa oled mingi... Ikka plahvatad ju? Ei saanud. Ja ainult... Aa, keegi on lihtsalt jooksnud selle dungeoni läbi, ma arvan. Tapnud kõik ära juba. Ja ongi nii, jah? Mine kurele. Ja mina vaesike nägin nii palju vaeva. Oi, joppem, puh. Okei, mingi vend on lihtsalt selle koopa läbi jooksnud ja juba head asjad ära võtnud siit. Ja ma nüüd siin korjasin endale kopikaid ainult kokku. No hea küll. Jookseme lõpuni välja vaata, mis siin hea tuli siis. Lihtsalt huvi pärast. Ai. Näed, kui kaval on keegi olnud. Jooksid lihtsalt esimesed tasandid läbi. Viitsin aga midagi siin teha. Viimase tasandi võttis endale. Vat on kaval pead. Kuule, ma peaks ka niimoodi hakkama tegema. Aga no siis, näe, siin oli mingi boss ja siis siin oli kirstan. Tühi. Okei. See kord läks siis niipidi. Aga ega sest ei ole midagi. Nii. Oleme siis tagasi. Ma näitan teile ühte teist mängu ka. Oleme oma karu tagumikku alla. Kodu poole. Sinna poole päeva minna. Karu, ratsuta nüüd. Näe, siin on mingid notsud. Mõmmik on ära võetud. Luudi ära. Kohe võtame naha maha, ei ole siin midagi. Jätakse raha vedelema siis. Kes see nüüd online tuli siis? Ei nüüd. First time karma. Ah, see vend tahtis minuga minna. Koopaid tegema kahekesi neid võimsameid. Kirjutas mulle. Vaatab minu ingliskeelset kanalit ja fännab minu videoid. Minu siis fänklubi. Noh, mõmmik. Lähme võtame need puud ka ära siit.
selle vähemalt küll. Hundi tuluvad. Laavad kintsu ammuste vahel. Ega neil muud plaan ei ole, ma peaks kindlema. No ammust ammustega, see mul mõmmikule midagi ei tee. On mõmmiku tugev kints. Mängid kotkad nüüd. Mis see siin? Mingid... Aa, kotkad. Jaa, mingid kotkad on, jah. Ma kohe kirjutan teile vastu, ma ei saa, ma sõidan karuga. Päris elus võiks ka karuga sõita, lapse jääge oleks. Jees. Vaatasin, jah, kuid minu arust need ei ole väga oma raha väärt. Neid saab siis, kui oled kildis ja kild tuleb. Kas ronks, hõde või kuld asemetele, siis kõik kildis olijad. See on olnud rohkem kui 3 nädalat. Saavad jõuka. Ma pean ka laskma ennast üle tõsta natuke paremasse kohta. Ma olen kildis küll ja ma tahaks nagu põhikildi. Joo, joo, muidugi, muidugi. Mis te siin, olete siin hüppama? Ma ei viitsi teiega võidelda rohkem, ma olen väsinud. Aitab küll täna sellest mängust mängima teist mängu ka. Kohe siin lähedal on mitu koobast. Noh, siin käib võitlus. Võitlus käib. Nii. Ja siis... Mingi väga on ninasarvik. Mul oli ka kunagi selline. Nii maha. Nii, jääme kodu tagasi. Yes, we can make anything happen, I know that. On igast asju endaga toonud siia, et oleks ilusam maja juures, on ja heitsin maja endale siukse siia. Nii, paneme ära siis need asjad, need, need. Seer kolm käib mujale, see jääb siia. Ai, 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 see oleks pean teise kohta näha. Tule tagasi. Pup! See jääb siia, see jääb siia. Mul on teatud oma süsteem loodud. Ja kalad ja muud asjad käivad siia, kus on kalastustarbed mul. Niimoodi. Äi! Seda on ära siia. Me viska minema, seda me ei taha. Nii, okei, davai, vahetame vahepeal mängu. Ma lükkan selle mängu kinni. Aga, ja siis ma teen teise lahti. Jah, ma arvan, nii on hea teha küll praegu. Paneme selle kinni. Okei. Ma nüüd minema. Teen korra. Paklast ka. Ja näitan. Näitan rohule. Siis see. Mõni päev võiks koos hakata kollaseid hageisi sinuga tegema. Ja hiljem. Black Soul omasi tulevikus. Neid. 2 versus 2 siit. Ai, mulle meeldib selle mängu muusika täiesti ulme kui hea. Noh, mees, mis sa vastad mulle? Vastad mulle midagi just. Näiteks kulla hind on, inimest on treidivad, vahetavad kulda, ja hind on 2300. Vahepeal oli siin üle 2600 ja 700 ja selle kukkus ja muidugi 2 tonni pealt avast. Saad osta mängu kulda ja vahetada ja lüüa ei saa kahjuks tagasi. Muidu saaks mängu ka raha ka teenida. Okei, no ma olen siis nii, okei, ma lendan. Oh, niimoodi, nüüd ma võtame siia. Lõpp, close application. Korraks vist kaob teil see pilt ära, sest et mul on seadistatud ainult selle mängu peale. Aga ma võtan kohe lahti selle. Ja näitan teile korra Atlast ka lihtsalt tugi pärast. No.
Opsi, library, atlas, play. Ops, nii, vaata see käima. Natuke aega, kohe näete. Tuleb muusika ja siis tuleb mäng järgi. Oh, nad on midagi muutnud siin. Muitab. Väga hea. Teinud vähe paremaks asja siin. Oh, nii. Mängi see läks tööle. Niimoodi. Ja single player ja play. Ja siin ikkagi mäng ennast laeb. Mina programmi ja muudan üle. Muudan ära selle, mis... mis siit tulema peab. Oih, mul on sample code sinna tekinud. Jah, miks see... ma tegin enne malpiani. Kus tõmbab üles arvutilinge kinni, jah? Või nii? Nii. Näe, Merilin ojale. Tere. Tulid vaatama, kuidas ma arvuti mänge mängin. No näed, kui vahva. No, kaua nüüd võib aega võtta siis see asi. Me pildi saame siia paluks. Kas meil midagi toimus äkki, mis ei oleks pead toimuma või? Kas ma vaatan? Ongi nii. Not responding. Oot. Võibolla ikka respondib. No, ma korra vaatan uuesti. Ei. Ei taha mitte. Ütleme, muudan selle ära. Põks. Mis sitasti see uuesti? Kohe proovime uuesti. Noh! Peate lihtsalt ootama. Oh, kuulete. Need on päris varesed uues. Päris varesed. Teevad pätti ka siin meil õues. Tõmbavad kilekotte lõhke ja mõtlevad, et seal on midagi head süüa nende jaoks või mis iganes. Siis pead jälle hoovi koristama, kõik hoov on prahti teist tõmmatud taina pead. Nii, single player. Okei, ma proovin teile enne pildi saada, enne kui ma edasi tegutsen. Võtame siit Atlas. Hopsti. Siis, kus meil on? Dashboards. No. Editor, video game capture. Nii, siis ütleme, et see ei ole Albion, seda me ei taha, me hoopis Atlas siin panna. Hopsti, kas sa meile pilti näitad või? Nii, okei, mul on siin mingid bitgoalid ja asjad, neid ei ole siia vaja, alert box, follower goali pole ka vaja, davai. Nii, igastajas selle me panime nüüd ära siin. Vaatame, kas ta viskab pildi ette või viska. Kohe saame teada. Mis toimub? No, mäng. Oo, näe, pilt tuli ette vähemalt. No. Oh, loadib väga hästi. Raadib ennast sisse. Võtsin uue hiire selle pärast, et käsi on juba valus sellest tavahiirest siis. Noh, oi, näe, oleme siin laeva peal kenasti. Ma olen siit muusikat ka meile mängu, helid ka peale. Master volume. Noh, apply. Kui kõvasti see peab olema, ma ei tea, mis siin helidega on. Noh, nii, resüüm. Oh, sann nuga, kus tuli heli. Kohe nii valjult, et... Vähem umbes nii. Play, save, resüüm. Oh, näe, nii, okei. See on siuke piraadimäng, on ju. See on mul laev. Ehitsin suure laeva. Oh. Arvuti natuke siin vajab setmise aegust. Stream ja mäng koos. On mingisugune tegelane mul, kes purjesi hoiab siin. Ai, kus kaku. Näe, siin mul kahurid ilusti pandud on. Praegu ma ehitan siin kahureid.
siin on ka, on ju. Meil on vaja ette teha ka kahurid. Ja all on meil kahurid olemas, näitan kohe ära. Upsti, lähme. Ups, siia alla. Nii. No võt, näe. Palun. Pum, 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 pum. Vajab teisi laevu põhja lasta. Aga siit on veel kaks puudu. Hea küll. Lähme, ootame, kuni päev tuleb, siis lähme sõidame ka laeva, kas ma näitan teile. Hüppame praegu vette, lähme käime. Toome materjali juurde vähe. Hopsti. Sukeldus. Buh, me oleme veial ujuma, vaata kuva. No, praegu on öö, vast tuleb päev. Niimoodi. Vaatame, kuidas meil ahjud on tööd teinud, kas meil on tulnud metalli juurde. Oho, sealt. Näe, siin ma kunagi sain surma siis. Siukene. Siin üles ma ehitan endale maja, sinna kõrgele. Muidugi kogemata võtsin redeli ära. Ma ei saa sinna üles, ma hakkan välja ronima sinna. Läbi ussi emmi, no, see on mulle oma ette tegemus. Nii. No, mis sul siin toimub siis? Metalli, näe, metalli on nii, et sööb persega reisik, see on hea. Palun, tee meil natuke juurde ka, teed juurde või? On sul metalli juurde? Ei ole. Mis sul puudu on? Sul on kõike ju. No mis see siis? Aa, ma pean tule kustu kogemata. Minu viga oli ju täielikult. No nii, mis siin on siis? Oh, näe, siin ka natuke metalli. Võta ära. Ja siin on vaja juurde lisada, et saaks tegemisse panna, mis siin on. Oh, näe, siin ka natsa. Kuule, aga see on hea. Selle tuleb ka kinni panna, siin ka materjali juurde vaja. Mis siin toimub? Näe, siin ka natsuka materjali. Ja see tuleb ka praegu kinni panna. Nii. Näe, siit saame vett juua, meil on siin tünn. Klups, on tünni kaane kinni jälle. Ja lähme. Näe, just linnuke lendab see. See on kõik. Saab samamoodi linnu maha võtta, kui vaja on. Niimoodi. Lähme teeme endale mõned kahurid juurde. Oh, laev on nii kaugel. Oh, joppen puh. Jookseme. Siin on haid on vees ja igasugused kalad, kes tahavad siin nahka pista. Näed, mingi spetsialist hüppas seal just. No, sukeldume. Oh, nägid, kes seal olid. Manta Ray oli juba siin samas mul kohe. Naksab mul tagumikust kohe kinni, aga nad siin armu ei anna tulevad kohe ja tahavad ära naksata. No, roni üles. Näe, Sahib Fast Runner. Panin siukse nime laevale. Opsti! Lähme siia alla. Opsti. Niimoodi. Siin on meil töötuba. Oleme siia oma metalli ära. Nii. Mis meil on siis? Structures, see on siis ehitised, on ju. Cannons, ja meil on kahte suurt vaja. Tee mulle üks see, üks see. Et oleks külje peale oleks ka vaja teha paar väikest. Teeme külje peale ka. Need väiksed kändel paar tükki. Nii, need on tehtud. Nüüd on vaja, kus meil veel on? Uud. Neid on ka kaks tükki vaja, kuhu peale näed käsi kahurit panna. Tõstame neid endale kotti siia ilusti niimoodi. Naksti. Ah, see uus hiir on nii harjumatud, täiesti ulme. Nii, tavai, näeme sinu siia. Sinu siia. Sinu siia. Sinu paneme siia, nii, naksti. Olemas, nüüd paneme siis, võtame selle. Ops, olemas, nüüd lähme üles ja paneme asjad paika. Ah, kõigepealt paneme kahurid alla ära, näed. Siin on ka, et pime on praegu hästi pole näha, aga pole hullu, kui te näete. Paneme ühe kahur siia. Vum. PIN koodi mingisuguse. Suvalise siia, nii, okei. Siis, et ainult laevu palun tulista. Siit on muidugi veel panna mehike ka taha. Ei, stop, ma tahtsin teist asja. Siis kaugus maksimum.
siia paneme ka ühe kahuri, see on alumine tekk on kahureid täis. Ma tahtsin mingi koodi peale, siis ei saa teised kasutada seda. Ainult laevu palun tulistada, kaugus, kuulad teile kassid panevad ja nii, siia tekile. Paneme püsti siuksed väiksed, millega saab lasta igast kalusid maha ja asju. Nii, või siia näiteks. Hopsti. Ja peale paneme siis kahuri. No näe, nüüd kui me selle ära mehitame siin on ja. Siis saab sellega pulli teha. Nii, change. Only. Nüüd me siis tahame. Wildly, no et ta laseks ainult. Aga paneme siis neid mõlemaid, et ta laseks. Elukaid ja teisi ka. Medium. No see on medium, jah. Ega siis nii teisel pole. Ai, teisel pool on see ees. No paneme siis siia selle äärde või kuidagi saab siia panna. Ulatad sa siis või ulata või? Siit laskma, ma ei tea. Ma loodan, et ulatab. Mis te arvate? No, siit täpselt selle all ma kohe ütlen, siis siin on ka. Nii. Ja see siin on niimoodi, et kui lähed, sõidad merd ja näed, et on mingisugune uppund laev. No hakkame siis sõitma, lähme purjetama väike. Näed, nüüd kui hakkad purjetama, purjed alla, ankur lasti üles, keerame natuke, et me oma teist laeva siin puruks ei sõida. See on Brigadiin, see on ka suur laev. Nii, tuul näitab, ma näed see valge nool, mis on siin üleval. Oh, mussi lastakse meil, jes. Näitab tuule suun, tuul läheb siis, seal siis. Idast läände puhub, kuidas on, nii, pöörame purjed ümber teisele poole, kus on tuul, niimoodi. Oh, nüüd hakkab kiirus tõusma. Väga hea, oleme purjetame, oleme käime, turul ära. Ostame mehi laevale juurde. Nüüd me purjetame, siis lähme, näed, kaugeneme enda sadamast. Võimas, ha? Vaat, kus meil on laev. Luugid saab lahti teha, mis tähega see oli. Ma ei tea, korra me mõletame. Noh, ma ei näe nüüd praegu, praegu on kinni. Ladders. Jah, siin ma ei saa ära olema. Oh, näe, aarded, näete. Oh, purjad alla. Võisid, purjad. Suur laev, seda kõik ei ole raske keelata. Aarde kirstud on, need lähme võtame ära kohe. Noh, kollane on selline nagu eriline ja siis lilla on siis nagu väga eriline. Ma pean endale tegema selle üks silma või pikk silma tähendab. Siis saab paugalt vaadata, kui väärtuslikud on. Noh, laseme purri natukene veel alla. Kiirusud, stopp. Ma saan purri niimoodi alla lasta sellepärast, et mul on kaks purri, kahel purjel on mul mehed peal. Et ülejäänutel siis nagu ühed on mehitamata. Saan kontrollida kahte purjet. Nii, tämme nüüd selle kõrdi. Ai, mul pole konksu käes. Mine kurele. Ruttu purjet kõik kinni. Ma unustan talt konksu võtta. Jaassanuga. Konks on see, millega siis, või kuidas seda nimetatakse, mis. Millega ma saan võtta sealt kaupana. Kus mu konksud kõik on saanud? Näe, siin on üks. Pane siis kõigepealt kotti üks. Ai, mul kaks tükki, mul oli kotis ka üks ju. No mida siis? Siis on ju kõik hästi ja mis ma siis ise ei vaad tähe. Tavai, peame üles. Kirst. Või võtad. Selle. Konksu, hakkad loopima. No, saab pihta või? Hopsti. Ja tulebki, vaata näe. Vaata, mul just piraadivarustus seljas kõik. Thank you.
Noh, mis saime? Kaks kulda, natuke kartuleid, soolatud liha, mis me veel saime siit? Nippet, näppet. Nii. Hüppa siia peale. No, saan pihta või? Kurra, me ei ole liiga lähedal talle, näete jah? Ma nüüd viskan. Siis tühja. Me natuke lähemale sõitma, et paneme oma konkursid taskusse tagasi. Oksime siia. Nii, palun. Praegu on merepäevad, oot merepäeval peaks üksid mänge mängitama. Rahvas vaatab, oh, kui ägemad on ka purjekaga sõita. No. Liigume natuke või liigu, mis me teeme? Aha, liigub, aga jah. Nii, stopp, puri kinni. Purjeet kinni. Nii, lase roolist lahti ja rooli ja kramplikult roolist kinni. No, kastikene, tule siis nüüd siia. Opsti, kas läks pihta või mööda? Mööda, jah. Kuule, tahaks ikka pihta visata. No nii, nüüd. Hoo, mäe, laev sai järgmise tasemesse. Mis me nüüd saame? Oh, me saame 4 kulda juba, näe, natsa rohkem saime. Näe, laevale, vaatame, meil on vaja meeskonda juurde panna. Halloo! Palun nüüd meeskonda juurde. Oh, näe, nüüd saab 25 inimest panna. 24 peale meie veel on, meil on 2. Kokku on praegu 3 inimest, on ju 2 madrust on peal. Ja mina. No nii, liigume siis edasi. Kasuta rooliratast. Anna vinti. No, ülemised purjed näed avanesid nüüd. Keskmised purjed ja nüüd vaata. Alumised purjed avanevad, aga ilusti on näha kõik. Ma olen ehitanud sellise monstrumi ette ja taha otsa, nagu te näete. See on natuke ebaloomulik, aga selle asja mõte on selleks. See, et panna võimalikult palju kahureid, siis saab... See on cruise ship, on siis... kummituste laevu hävitada. Ja kõiki teisi objekte. Nii, me saame alati vaata, kuhu me sõidame. Kuhu poole me liigume? Me liigume ülesse suunas. Meil on vaja sõitavad siia. See tähendab, et me vasakule keerame natsa ennast. Keerame siis vasakule. Me keerame tuule suunaga küll ära. Ah, ei ole hull. Me saame purjed on meil täitsa keeratud nii, et okei, see on ka jumal okei. Meil pole kahuri kuule tehtud. Võt, milles on? Milles on kahjuks värk? Ma olen võtma kuskilt metalli ja asja juurde. No! Näe, seal on meil ilusti üks lilla kirst. Me toome selle ka ära. No! Võtta, kas varst tuleb päev ka või? Kavuse siin see... Ooo! Näe, cruise ship on seal. Kummitud laevad. Ai, ai, ai! Meil kahurid on olemas, aga kuule ei ole nii, et kui praegu lähedal sõidaks, et laseks konkreetselt ribadeks meid. Purjad alla. Üles tähendab. Kurram, kohe näha, et pole meremees. Ai, Toivo, kas sa sõidad mööda nüüd sellest? Ära sõida mööda. Purju üles. Meremees sai ju pidu. Nii, rutu, konks välja. Kus sa oled? Kast? Jee! Tõime koju ära. 5 kulda. Vallera! Ja Jüri Öö. Nii, lähme vajame selle kullase alla kasti ära. Ja siin merekast. 79 on siin olemas, paneme 11 juurde. Hopsti, selle meest me saaksime osta nüüd 9 meest. Tähendab, ei ole. Rohkem saame osta. 5 on mees. Mis see? Kus me seda oleme saanud? Alloid. Where the hell I get this? Kuule, siis me saame ju teha ju kahuri kuule sellest. See on ju hea uudis. Nii, viskame selle siia. Aga me oleme nagu nii seisvas hetkes. Kuule, siin meil on ju joppen puhkus on materjali. No, me saame siis teha ju. Nii. Tavai, teeme siis. Tame siit. Tahane, mis siin vahel toimunud on. Hoo, Silver. Tšau, Silver. Mis mäng see on? See on Atlas. Atlas on selle mängu nimi, jah. Enne mängisin Albioni, see on Atlas. See on selline... Kuidas on siis?
survival game on ju, ellujäämismäng. Noh, piraat oled ehitad seal ja saad mängida online'is ka koos teiste mängijatega, aga noh, tavaliselt siis nad on pundis ja siis tehakse sulle nagu päris kähku 1-0. Mis me kuule see teha? Mis meil puudu on? Gunpowder! Ahaa! Kuule, aga seda me saame teha ju. Mul on olemas materjalid. Me pole laeval teinud, tead mida, ma tean küll, mida me ei ole teinud. Tuleb teha see asi. Nii. Siis meil on vaja natukene kive. Mis meil selle jaoks veel vaja oli? Mäletage, nähtavasti. Fletchi oli vaja, fiibrit on kindlasti vaja. Võtta, mis me saame teha. Selleks, et teha mortar and pestlit, on vaja hoopis, kas näed, hide ja stone'i. Ma panin valed asjad endale või, no hea küll, okei. Okay. Me siia siis hide'i. Minu arust tahtis ta stone'i ka rohkem saada, oli nii ja. Stone'i oska 65 saada, on kurra mahne pets. Ma mõtlesin stone'i, on küll. Ma kõik selle stone'i ära siia. Teeme kaks tükki. Ei, no mis ära kuustud, tegi kaks, noh, ajad siin sõrgu vastu. Kuule, meil hakkab, ei hakka kõht üheks, ma vaatasin, et saab mängus kõht üheks. Nii, tavai, oleme need mortad pestid maha siia, see on siis sõikene siia. Tegelikult me oleme siia teise pingi kõrvale kohe, ei ole vaja kuhu kaugele tassida asju ja venitada siin ringi, enne. Või näiteks selle masti kõrvale siia kohe, maha. Hopsti, on teise ka. Plõksti. Ma teen oma sound effektid kõrvalest. Siis on huvitav. Nii. Tavai, nüüd meil on vaja siis saada kahte asja selleks, et teha püssirohtu. Gunpowderit on meil vaja flinti ja kooli. Flinti meil on küll nii, et sööb persega reiskud. Siin. Gunpowder, ja näed, seda on ka sinna tabatud. Selle, kus meil flint on. Aljoo, no sotoju on meil nii veel flinti vaja. Aga kuna flinti muuks vaja ei lähe, siis ma panen kõik selle hakkama praegu. Nii, okei, ma selle kinni, läheme siia, ütleme, et sulle anname 500 siia. Nii, teeme sellega pooleks sulle, 250. Hopsti, ja palun teeme meile nüüd püssirohtu, nii et tapab, aitäh sulle. Me siia paneme ka. Flinti siia, peame selle ka ja palun püssirohtu nii palju, kui torust tuleb. Nii. Ülejäänud asjad saame tagasi viia. Seda. Aga teised paneme teise sellesse. Natuke mul see hiirega see asi ei õnnestu, kuna ma ostsin see imeliku hiire, kes vaja parjumust. Ei ole mitte niipidi, vaid niipidi. Et siis minu jaoks uus kogemus vajab harjumist, aga käele ja randmele on tulevikus palju mugav. Sööme ka vahepeal, on ju. Nii, väga hea. Pane natuke kartulid ka. Ai, tainas sõid liiga palju. Sõime üle. Näe, mine kurele. Sõime natukene üle ennast. Vat siis, millised lood siin pool merd. Tahtsin öelda sood, aga me oleme ju merel. Oh, sattoivo, kus siit tuleb gunpowderit. See tähendab siit püssirohtu nii, et anna olla. No, paneme püssirohu ära. Võtame. Kuule, aga siis me saame, ai, meil pole mehi peal. Ai, ma mõtlesin juba, et me saame minna. Me saame minna tulistama. Näed, siin on laiad kuulid. Paneme neid kõigepealt ilgelt. Palju saame? 18. Aga ta teeb vist mitu tükki korraga minu teada. Hea teeb, jah. Hea küllas teeb. Nii, kuidas meil siin läheb siis? 3, 2. Aha, millegi pärast ta kõik ära ei tee. Paneme veel 100 tükki tegema. Nii, okei. Siin, mis siin saab siis? Siin on natuke juba tehtud. Veel 100 tükki tegema. Okei, me võtame siit oma kahurikuulid ära. Natuke läheb aega, nagu näete, iga asjaga siin. Sellepärast arvutimängud ongi sellised vahvud, mulle väga 38 suurt kuuli on olemas. Miks mulle meeldivad, et mõnus ajaveide, noh. Siin on mul voodi, kui ma surma saan, see on siia
tagasi tulla. No, kus me panime selle kirstu? Minu arust panin siia selle, jah? Näe, siin on laeva ammo on siis padrunid, noh, kuulid. Padrunid ja kuulid ja kõik muud vigurid. Nii, kuidas siis läheb siin? Näe, välja natukene juurde tekinud, väga hea. Võtame ka püssirohu siia ilusti ära. Paneme kõik siia sisse. Võp ja võp. Vähem enda soundi juurde ja teeme nüüd teistele kahuritele ka. Assa, Toivo, kas meil sai midagi otsa või? Väiksemaid kuule teha. Metal. Aa, väikes tahab metal saada. Ta ei tahagi neid saada, tahab ainult metalli saada või mis? No see on ju jumala. Okei, okay, kas ma võtsin mingi metalli kaasa meile merele või võtnud? Aa, meil metalli küll ju. Joppen, puh. No ma saan siit veel võtta isegi. Tava ikka. Oleme metalli siia. Ah, selle peale, ma mõtlesin, et tahab seda allowit saada, aga metalli, no siis on vab see lihtne. Teeme natuke neid kuule, aga palju me saaksime teha, et 29, okei. Okay. Kui meil 38 on teisi kuule. Tagumisi kahurid, no jah, tagumiste kahuritega on ikka hea panna. Me pole nii palju raha, et nii palju sõdureid osta sinna laeva peale, ma arvan. Mis puudu jälle metall, jah? Gunpowder. Kurja. Tai. Oh, väljas läheb valgemaks, näete, jah? No te siin vilund silm juba näen ära. No, veel saab 50, no mis kurja, siis on ju väga hästi. Siis on ju lausa bueno. Bonissimo, võime siit upsti. Ja kus meil on siis weapons, ammo. Ma oleme nagu neid kuule veel juurde mõned. Kõik, rohkem ei saanudki. Miks ei saanud rohkem? Aa, metall sai otsa. Eakene küll. No. Igastajas meil on niimoodi, et ühe võib olla kaks kummituslaeva saame sodiks tõmmata. No näe, meil on siis 40 suurt kuuli ja 60 väiksemat sorti kuuli. No olen välja, vaatame. No näe, vaata. Vaikselt tasab isi. Oo, vaata, kus meri vahutab mõnuga. Kui nüüd me sõidame natuke, vaatame, siis me näeme veel midagi huvitavat. Nii, purjad alla. Hakkame liikuma. Uksed sulguvad, tramm hakkab liikuma. On siuke laul, teate. Nii, keerame natuke otsa nina sinna poole. Oh, laev sai väikse leveli vahepeal. Mis on tore. Näeme laevale ja näiteks damage'it juurde. Teeb rohkem. Oh, ja näe, seal ongi kohe ghost ship kummituse. Ai, kohe kaks tükki on teid vä. Ütlen kohe ära, et mul ei... Oh, teid on kolm seal! Ei, kulla laevakene. Lämme nüüd paremalt poolt ilusti. Ah nii, teid on neli tükki seal. Ma lähen käin, võtan mehed peale. Ja siis ma tulen teile külla ilusti viisakast. Siis teeme sõda teiega. Korraliku lahingu pea maha. Muidugi, jah. No, ega te siin mulle siis nüüd küll edule või tulete. Muidugi teil oleks huvitav näha, kui mu brigadiin lastakse pilbasteks, on ja. Aga mulle ei ole huvitav, ma olen ehitanud kurram kolm päeva, seda laeva saate aru. No mitte nüüd päris päeva, eks? Ügas päevast mingi paar tunnikestele. Okei, nende territoorium on seal, nad väga, väga ülbitsema ei tule siia. Aga seal on järgmised spetsialistid, näiteks päike tõuseb ilusti. Mere tagant, jumal äge on ja. Täna keegi ei taha rääkida, kõigil on pohmell või pole veel peale võtnud või mis teil on rahas. Nii, aga meri on küll ilus on ju. Oh, näe. Võtame selle ka ära, ma tahan selle ära võtta.
mis see on? Mis siis see oli? Ah, laevad lendasid õhku millegi pärast või mis neil juhtus? Ma ei saanudki aru. Mis asi see siin toimus? Ma ei saanud aru. Ma ei tea, miks need laevad niimoodi ära kaovad. Mul ei olnud ükskõi juhtus ka. Nii, mingi mängu viga on jäi. Purjed teisele poole. Bup. Ma võtame selle kirstu ka ära. Tahaks näha neid riismeid meres. Purjed üles, me põrutame mööda sellest. Ai, ära keera nii palju. Sest kui me selle kastile otsa sõidame, siis see vana tainas lendab puruks ja me ei saa seda endal. No, saad tõnud. Oh, oi, see oli väga hea manöövertus. Väga hea. Tubli poiss. Fantastiline. Nii, kus sa oled? Ai, ma ei näe mitte muffi ka ju. Kuule, ära viska seda praegu. Lähme lähemale vähe. No, kastikene. Jälle üks level laevale juurde. No, palju tuleb plekki? 10 kulda. Mis see tähendab siis? See tähendab seda, et 10 kulla eest ma saan juba osta 2 meest laeva juurde. Iga mees on 5 kulda, on ju. Aga 10 mehe kaupa saab osta. Ja küll paneme natukene laksu juurde laevale. Noh, mis sa istud siin? Nagu surnud. Nii, okei, tavai. Uuesti ümber pöörmest, purjed alla. Ja me ostame nüüd 10 meest ära vähemalt. Siis on esimene ost on tehtud. Paneme nad alla. Nüüd paneme nad taha peale. Vaata, kus siin mul on kahurid, näete, jah? 4, 8, 12. Võtta. 8, 9, 10, 15 tükki, jah. Noh, kui me kõik mehed taha paneme taha otsa peale siia ritta, siis 10 tükki, siis on kõrredi möll nagu põll. Äi, ma ei tahtnud seda kaarti vaadata. Seda vaadata. Näe, meil on vaja, seda me praegu kuhu poole? Alla poole, jah. Seda me siia. Meil on vaja siia minna. Ja aga me sõidame hoopis ülesse. Me peame keerama paremale veel. See on juba nagu crazy raadio. Paremale, paremale. Kollase majast kerk. Niimoodi ei ole võimalik rallit sõita. Noh, ja purjed vasakule. Ma tänan. Purjed pead olema ilusti tuule suunas. Siis liigub laev ka muidu. Seisame koha peal ja loodame kohale jõuda. Järgmine kirst või? No jaa, küll võtame selle ka aegas. Kui me nagu nii juba sinna poole sõidame, siis juba suur laev on jõule aeglaselt manööverdab. No hea küll, seda me sealt poolt siis mööda, kui sa juba nii pidi tahad. Purjed üles. Ai, ära rohkem keera, kurraam, seda on mööda nii mingisest kastist. No, veel, palun, veel. Hea küll, las see jääb nii. Nüüd see natuke läheb aega. Hea küll, olen proovime juba ära. Äkki õnnestub. Noh, ikka õnnestub. Taha vette kukkuda, seal on haid, siis nad teevad kohe krõms, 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 krõms. Aga siin on ohtlik värk. Raisk tainasse, sest... Mida? Aa, nüüd ma sain aru, mis juhtus. Nägite, jah? Teate, mis juhtus? Juhtus see, et ma sain selle kasti tegelikult isegi kätte. Ma jõudsin ise kogemata nuppu, et ta käest ära see. Jäi. Nii, tavai, liigume nüüd. Lähme käima seal ära, kus meil on vaja käia. Saare peal, kus saab mehi osta. Mehitame ära oma laeva. Näe, teil on juba 9 õhtu. Kõht hakkab tühjaks minema. Mis tegema endale vahepeal all süüa. Nii. No, liigu, liigu. Järgmise kaardi piir on juba paista. Yes, ja veel üks level. That's great, thank you very much. Võimsust juurde. Noh, ta rool ja mine. Seal on veel üks kirsta. Noh, hea küll jääb täpselt tee peale. Võtame ära selle kirstu.
mina kunagi hakkasin ka vaatama Youtubereid ja ei saanud aru, mille kuradi pärast need inimesed vaatavad, kuidas teised inimesed arvutiga mängivad. Aga see on täpselt samamoodi, nagu sa vaatad telekast mingi oma lemmikseriaali. Saad sa aru? Sul on oma lemmikseriaal, sa juba ootad, juba pikki silmi ootad, millal see uus osa tuleb. Tahad näha, mis edasi juhtub, sest nii huvitav on. Ja te ei usu, aga sellest saab samamoodi sõltuvus ja paljud teenivad sellega raha ja paljud firmad maksavad selle eest raha, näiteks, et promoda asju. No mis nüüd juhtus siis? Mis sa Tainas? No kas sa ei viska see käest. Mis sa hulluks minemas või? No sihi nüüd õigesse kohta, saad sa aru või? Tuleb. Kaks kulda. Vähe küll, aga noh. Head nii leids. Tai, puurid alla. Täis käik edasi. Aga äge on küll, ma ise näiteks mängin ka mänge ja samal ajal vaatan teisi streamereid või youtubereid ja jälgin. Ja mul on ka omad lemmikud, keda ootad, kui tuleks juba järgmine show, tuleks järgmine show. See on täiesti uus. Samamoodi nagu te siin vaatate livestreami asju, samamoodi mängudega ja kõikide teistega ja igas kanalid on olemas. Kunstikanalid ja ärikanalid ja kõik asjad. Nii, oota, keegi võtta ma võtta ikka siit. Ei, Tainas, võtta see. Ma panen korraks siia, kõik alla poole. Näe, Katrin Kattiväli, tšauka. Vahepeal pidin vaatama, kes punti tuli. No, varsti oleme järgmises kaardis. No, mis te teete seal laevukesed siis? Kas te ka lendate õhku nagu enne või? Mis see soimus? Kurra! Vaata, laevel ma kreenis vahepeal. Teistpidi. No, ma näitan pilt näinud siit vee alt natukene vaata. Vaatame, kas hakkate oksele. No ei, nüüd ei kõige olla nii palju. Muidu oleks äge vaata. Jaa, see purjetamine võtab kõik aega. Kõik võtab aega. Aga mida me saame teha, ma näitan sulle vahepeal, et teil ka igav ei oleks. Saab siia, näiteks mastironide vaata. Korralikult kõrgele ikka. Opsti, noh. Opagadi. Aga kus mul ülejäänud köied on? Kus ma pole rohkem pand siia või? Miks ma siia rohkem pole pand? See on küll imelik. Muidu saab sinna ka veel ronida. Sannuga. Olime all tagasi. Ma pean vaatama, kus mul need köiseredeid on, muidu juurde tegema neid. Opsti, all tagasi. Nii, lähen vaatame, kas mul all on materjali või köiseredeid kuhugi pandud. Siia vist ei saa panna neid. Kasti on palju, aga ma olen pannud siia, ei ole. Siin on laeva paranduseks vajalikud materjali. Oh, sap, vana! Ja roppud sõnad takka otsa, kui palju mul siin materjale on. Vuhuu, see on ju jummal äge. Nii, siia paneme. Need asjad ära, millega pärast saab ehitada. Nii viisi. Ja metalli, nägite, kui juba metalli on. Mul on kohe hea meel selle üle. Võtame kohe kõik see tonni siit ära. Siis me oleme aeglane, aga noh. Astume aeglasti siis tosumis. Ooo, jess, laev sa jälle leveli. Vaja praegu damage. Veel ühe leveli saib läheb. Vap, see tase. Vaat, kus laev kõigub näete. Ja teisele poole. Nii, tavaikad ja maikad. Paneme nüüd metalli siia sisse. Nagu te, kes ennem oli streamis nägi, meil see metall otsa, siin võtame. Me siit võtame püssi rohtu. Kuule juurde teha ju. Oh, see on küll hea uudis. Nii viisi, palun. Paneme siia püssi rohtu juurde. Ja relvad ja kuulid. No, mis me siit saame teha siis? 24, 24 meil pole vaja. Teeme mingi, ma ei tea, 10, 12. Me 10 alles teeme väiksid. Nii, ai küll. Okei, nüüd te väiksed juurde. No näe, 26 kuuli juures jälle. Purraki. Väiksed ka tuleb natukene.
me saame ikka ghost ship'i, mis siis eesti keeles on. Kummituse laeva lased põhke, siis on ikka... Grapeshot ammo. See on mõne selle ka siis, kõik osja. Ja. Meil jäi siis puudu nüüd unpowderit, jah. Küll. Jäi vale koht. Sinna tuleb panna. Paneme siis, teeme siis juurde natukene. Laev ka kihutab, aga me ei tea, kuhu suunas loomulikult, aga noh, sest ei ole midagi. Peaks minema õiges suunas küll, mul vähemalt usun. Siin on see otsa saanud. Ei! Kas see sai mitte etsa otsa? Flint sai otsa. No! Toivo! Ongi nii vä? Siis on otsas. 375 oli negatiivne kui palju. Nii, kust me nüüd oleme? Ai, me liigume sooni. No oleme soonist läbi vä? Liigume alles soonist läbi. Tai, keera nüüd sooni. Vup! Järgmisse kaarti lähme, sõidame sisse. Väga kena. See tähendab, et me oleme juba lähedal sinna, kuhu me tahame jõuda. Oi! Ja mäng jooksis kokku. Ongi nii vä? Nägite, jah? Kõpsti. Vot sulle. See tähendab ainult ühte. See tähendab seda, et minul on aeg nüüd minna sööma. Kallikesed kullakesed, mul on aeg minna sööma. Ja aitäh teile kõik, kes te tulite, kõik, kes te vaatasite, siis nähtavasti, võibolla siis hiljem jätkame. Teie muidugi kommenteerige, kas te tahaksite näha mänguvideosi või tahaks näha või mis te tahaksite või millest ma räägin või mis teemat teid huvitavad. Siis ma tean, millest järgmine stream teha, on ju, mõtteid on palju. Võime arutada, ma ei tea, psühholoogia teemal või müügi teemal või ei tea, mis teemat teid huvitavad. Vandenõuteooriad või ajalugu või räägime mingil huvitaval teemal, on ju. Okidoki, näe vaata, kus ekraan jookseb mitmeks, sest mul on teise ekraani peal on stream jookseb, kõik jookseb nagu pilti sisse. Jumala väga. Kuulge, aga olge vahvad, on ju. Näeme jälle ja olge mõnusad. Nautige laupäeva ja võibolla näeme täna siis ühe korra veel. Nii, oleme selle siis kinni.